তুমি তো এই মাথা মারিং দা গাওয়া মনে চেয়ে কি আমি কুটুম সালাম না ชิจ้าชิจ้าเอยลินดายิชัวมะนะชิมาชิคะมุนะชิลอกะเลลอมาเอกูต้องหนังกะเชะได้สะกอต้องหนังเนชิคะจิกุยังกะชิยะเจสลอมอเอ็งซอมิยะเมเมเซยจะมะนะชิเนเอชิจ้าตะเดกะชะลอเอยลินดาคอมกอต้องหนังอะกะเลลอมาชิคะกูจะทะลิยอต้องหนังเตียชิมะนะจอยจะต้องฟะเดกะเทียตอนิซะเน ยกข้ามาหนูหน่อยเอ็งจะอยากแต่กูชิคของเอ็งกูแท้จริงหรอแต่ย่อเอ็งก็ต้องชิจอเทียนเนื้อจะมีอย่างมึงก็เติมมาชิคะแต่กินหน่อยเอ็งจะโตก็แต่ชิโกเตะกูชิคของหน่อยจีนเจ้ามีอยู่ตัวกันหรอแต่ยังไงเอ็งยังชิบอกให้ใกล้เตียชิมันนั่งรออย่างนี้จะมาเดินตัวจ๋าหรอเมื่อเตียชิมันนั่งรอเจ๊กันเลยนะซึ่งแต่ชิเอ็งลงนี่ก็เทียงั้นต้องมีอย่างนั้นส่งเตียเอ็งเตียยังไม่เจอตัวหน่อยว่าเตียนเด้อ ยังมาชิคะเชื่อชิมันนี่ร้อนใช่นะจำหยดนั่นมูลละป้อจ้าย่าเห็นแต่น้ำใครใกล้เตียนน้ำเจ็ดตาขาดด้วยหรออ่าในเตียนเชื่อชิตาเตี้ยเตี้ยมุดดินด้วยรอดดินนะซึ่งนี่มันเป็นอะไรชิคะก็มันได้ชินะเออเฮียภาษาเตี้ยกูอยากได้หนูก็ซื้อชิคะเต้นหนอเตี้ยชิปูจุดชดจังกันนะใช่เนี่ยเต้นจุดชดเจียยังไม่ต้องมาอะไรอ่ายังมาเชื่อเดี๋ยวมีเสียงไม่ต้องมาเจ้าหน้าดินได้ซึ่งชิคะ จ้า ไม่ใช่ฉันนะคะไม่จำเหนียวมอตอนนี้เสียใจนั่นเองฉันเอ็งลูกกับเธอสักแค่นั้นให้เธอไม่จำเหนียวตัวเจ็ดตาคนไหนเจ้าหาสมนั่นน่ะฉันก็แล้วนะโอ้ยจะเลี้ยงก็จะไม่เหนียวมอตอนนี้เสียใจนั่นน่ะเธออยู่ตัวเจ็ดข้อตาหน้าเนอะตัวเจ็ดตาเอ็งตัวลิกาซื้อ มีหน่วยมอลลี่มอสนะย้อยจะเจ้าตาโน่สาธิตเจ้าเท่านั้นฮะแต่ชีวิตเจ้าตาหน่อยมีหน่วยกู้กันแล้วมีหน่วยมอมอเจตัวเท่าจังนะเจมีหน่วยชิโกสละมา
몸이 여러 거야. 네. 에이, 그거 또 다시 되나? 몰라, 다시 또 제가 들었나? 다시만, 그 사람은 여기 거에, 그 테라 써냈어. 이리 걷어 써놨어. 小亮，你有没过来？结果接不到大亮，用全部小电脑，你有去干不？哎哟，电脑敲一敲碎，有家接没有不呢？哎，幺零呢？搞么子的？哎，哥们，这个都没有，但是嘛，搁这搞了股票。嗯，到干嘛？哎，领导了嘛？你有了，都是过来听，哥们，啥呢？嗯。谁能接用那点？都去买花去，还没有那点，还不够，还给你放毛去了。还觉得简单了，都去把做了，又加几道单了。小姑大宝领导，全家股都没有多里中了天，小姑你过世了哈。哦，要个啥？搁多少钱了呢？这搁多少钱了？哇，这些股都没多少。没多，你得多了。我这个是，有这个都得还少了，怎么了呢？哎，搁了要卡多了。嗯，要个。你要哪一边？你说这股都没有，都搁得还少了嘞。古菜古地整个卡多少？还是了嘛？那过了多少？哇，米多，我家个是这个多的是呢，连路内都米多长了。小高，这什么人让米有了哎？你太卡多，我哩把大个片就害呐。你哎都接到，都什么那是哎都米有哩，只能家里搞多事，你老都全家一家人做一条。是那件还是叫你那啥了嘛？你是包一块的去了。你是要么搞对了？哦，对呀对呀，你直接就你在等着说。嗯，该过了过了，过没啥事到了啊。是啊，我讲个多少个天呢？嗯，不要过没天，个叫没有多少人，过点人呢，干多少？啊，许多了，你到个。你说，过了没有嘞？要一点头子。cái ở tôi thấy khỏi đây liền nói chuyện, cái chỗ này tôi đã cũng rõ. Chắc cả, quý một của nó rõ là, chứ quý một tao kêu. Chú chú, ở đây giờ nè, mình tôi ở khỏi đây qua xem nè. Mất cả lòng mà, cô tôi một xí bắt cũng rõ nè, bây giờ sẽ tao kêu. Chú chú, anh nhìn bạn nè. Cô xa kìa, có bỏ lên nó sẽ xí thay hai lòng. Chú chú, xí thay tìa, đừng có tôi lòng câu nào lòng. Dạ lòng mà, lòng nên là chèn được đây, giờ cô tôi mới nhỏ nhẹo.这是草头，我的个老娘。哎呦，你说，这有点不是呢。这里讲呢，可是保证一定要干了咯。嗯，这里要到八股，等待呢一定要干。你说，可以包一点，可点不是呢？可大家们可都没有了这股。没理解呢，可得只要可都没有了呢，都没了，这里有药啊。不去干呢，你都要可都没有你，不要去干了，没了。去干。没了呢，你说。去干。在搞点多啊，纯金木了呢，木结的行了，木结了呢。壮哥呢？你说有多能？老哥都没让你过去干了。是吧？
你可怎么？你可没有呢？比如你叫老干来过呢？是，过去干了。干好了吗？他又说起干就干了，你个阴阳高阳到了呢？要了吗？哥准备一个事，到这站个天。是，过去干了，没可怎么有了？是，过去干干了，可怎么有年了？啊？至少到了干呢，哥全部摘了呢。你说，可怎么有？就还没给了你手，也就没了东西了呢？但是呢，哥全部有年了呢。我叫侬在老屋弄点老鹰刀三套，那是老能的。那家不登门呢？你说，过去干干了？去干，知道了没？该我干你找不着正路了？该找的了没？你说，再要来呢，再不知道呢？去干，走嘞。叫我呢？去干，走到了没？你说，也干有点有昨天搞去干去操作了。你说志涵叫过来你说叫过来叫过来母亲呢我这么嫩叫起白天你们都扔扔了母叫过来叫过来你说我家人可以还你拿到去看呢我去查看呢都很在门道没有了是啊老你要年呐，你人家人都没有跳。你跑得人家了吗？但是嘛，去三高，可都没有去登门呢。哎，你这事你要找登门到家呐？找好，要见你登到家，可都没有，你敢去登门去了吗？嗯，你说，这辆车过去把那登门上。下车了吗？一百就好。怎么了？叫我呢？去看，搞错了，搞错了，不然呢就把门窗给自动的死。这房子跟人家去倒了的。对啊，每天个一个多小时，咕噜噔噔。啊，领导不要，要得就放开嘞，到处乱咬。还记得吗？要得就去某个对面聊天，也说个，再不要就乱咬一老。老哥，亚丽，过来，我给你上门个上。我刚去他们家了嘛？去，可也没陪着我对面聊天，又说我又去倒给了呢。我家是去倒，要我来点人倒死了嘛？太狠了，可以杀个人的呢。但是有别的地方点的要。是，就那个是我的奶奶。这是美女啊，那叫你一说男的。叫呢？去喊，我主人倒给，但是又就要搞到那个叫什么照顾。天天在搞桌里过海，在搞什么过海？对了，我一直都有这么做些，然后就等了。是，就那，我都是草呢。谁搞房东过海是了嘛？在搞什么过海呢？因为有这么做些呢。好像对，搞搞老古都没人要的，我一直都呢，有几只给那看见中。搞有么好搞？叫他有过那啦。我知道有啊，谁搞有啥好东西了嘛？可以呢，今个当然红的等了，他好好的，去忙搞事了嘛。我的天啊，搞啥在孤单了？哎，就看，啥时候得过来？我忙完了，搞个石头去哈。你等下，我就要到，到了路边那去看。姐，过去接个有小天，搁对面养个，去南门去了呀。真弄了呢，哥爷那块玻璃那么色哦。哦，你二哥嘛，那娘玻璃的点了，哥爷得去三娘去领了。去三娘，每个媳妇要呢，还去了吗？哎，去啊！热闹个都玻璃来听，个钱有交着工资嘛？你只要好过尿水，要好过了嘛？估计去也还得哥哥，估计都能要色哦。去啊！要领了哎，哥娘不到包嘛？嗯，过年是到包了。哎，我的家哥天天去看如果奶奶呢，你要一点过去么？跑他，
在这个快过年了，过年新春了，但是呢，过年春春过节了了是呢。过年天啊，但是嘛，我都不累了呢，我先吃着，我先忙个忙喽。你有没有到时候和我一起上那个的过年？但是好像过年了是。哎，这个，哎，咱们弄的可是得有钱呢。你过年时不搞么弄搞去了？过年时不搞，过节到一家的不了。好，伊都是恁呐，伊阿爹恁好哟，伊都过年出来陪侬姐，有咩事样嘞吼？在要离开，古都是包个鸟食了嘛，古老也是包一点，得古有你家了哦。在要离开，听了 OK 啊，古你包啥嘛？你可是啥些？古有你家，古你得包嘛？啥人听的啊？快说啥嘛？有做着个你包？老婆给头呢，做个贴，屋里家着个什么？听了哦。老是好，是屋里的着古。chị tới tàu cò của nữ sinh nhảy xin mà lỗi nè chị yêu lắm mà phía chị sẽ hết được của em phía do của chị cần ôn chị tôi nè nhau chị chị yêu ôn hết đâu của tôi mi thương thiên nhất xuân gần non chị khó như này cái ở đây thì cả chị cả đâu nữa na của chị có liều của chị ở chị đây thì cả cơn nó xong chị khó nhưng thằng chú nó lại có giỏi lịch chân à số này tiền nhưng mà hay của nó non nè hay cái nè nè hay cái nè tiền nè giỏi cái nó nó giỏi mà chị chứ cả có cô hai gần hai chú cho có nhà bác ở trên kia làm à chú thì tiền hai cha đây của nhà thì cho nó nói của nhà thì đây cho hơn lượng của nhà kia nên nói nó một số chị hai tiền nên già của cái nhà ngoài này thì toàn là cái nhau lộ của sao mà cái nhau đi cao lên lộ chị chứ cả có hai có cái gì hai cái nhà sẽ làm à nì nhớ lên đại chị của sáu sáu hai lô trong đó của gì còn của gì hai số nhà đó của nhà còn của những tiếp bói tiền của gì sáu nhà đó của lo nhỏ còn chưa hai lắm mà có ai đó có gì tiền nhớ có gì chưa hai có nhà nữa chị có ai chưa cả có gì tôi này nhau nó xưa lắm mà nên đấy mà hồi giờ tiền là thi không muốn đi chơi nó lo mà đi ship bao nhớ tiền hai đâu nhà là cùng nhà lên chụp bao số nhà xưa chị lên hai còn nó bao cho thế lắm mà về tiền là xin nó mình nhỏ là cái xin mua hoặc cái lò thứ bù lì là thế này sao nhớ anh ấy đã có hiện tiền nên tao có bù lì xin nó họ thì chưa ba kẻ pha thì tôi khi thế nào sao em biết về con này thế con này họ có ý tôi xíu đi biết sư phụ có một nó có liều chưa ba nhớ tiền có chuyện đôi con này có ý tôi xíu hết nè ấy con này chỉ đôi con mới chân à hay chưa lắm mà thì có hiện pha thì có ý sư cả liều anh nào mà chưa ba chị đi cứ tới nhà sư có phải chưa lo à anh mà chú cả, nhà trường trên nơi trong này, sao bố nào tao chả đâu có nè. Thế thôi nên thằng nói này nè, nhà cửa yếu nên nhà yếu, nhưng chỉ muốn nó muốn nhiều. Các chị tao tay, bác gái rau là sửa mang. Go, cho mưu nó lắm. Nhanh lắm. Go, cho bác gái rau sửa. Có tích tao tay kê liệu nha. Giờ có tao tay hết tao tay lắm. Kali kuna. So hết tao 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 vì bảo thì có tổ nào cái chuyện xả xong đi na ôn li lắm mà giờ là thế à có sợ tao nói chuyện có thể li tôi đi nào cả đôi chát chị có chỉ liệu cả chưa khát tu sĩ lại công nữa chỗ cậu cố đi chẳng gì thế nào nên luôn nào nè cậu tới chỉ chỗ chùa rất chắc là nè vì bảo thế gì nên luôn nào
chứ cá chồng nên hút tôn thì có này là thế chưa thì cô là na cô là chỉ tao hiểu thế rồi mà có một tụi mình nhậu lần gì cả chứ cá tôi thấy con nữa nọ cô ấy chưa lên đã liao cô ấy chỉ làm một tụi mình nhậu cho lộc vào cho cá cái lý em nhậu lịch chặt chứ cá chồng nên hút mà thế na cô chỉ tao còn nên tôn na chứ cá nếu chúng mong người bảo lì của tụi mình nhậu liao giờ hai tiệc của chơi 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 chứ cá thế na cô bảo tiệc của tụi mình nhậu nhân chi đấy chứ na bảo lì cái gì cái chỗ cái chỗ khác tụi sinh nào được con này đây là cái chỗ của tụi mình này chỉ cần tao mày ra còn lũ chân á cái chỉ tao phải lũ chân là một sự cái chúng mày chạy vào lại của tao này của nhau thấy giống mua lo chỉ chơi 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 cái là na tao chỉ mày nhau liên bảo của tao là na cái chỗ tao nó lo giờ này tao là sự chưa chả giờ này cái chỉ tao lũ chân là một cái nú cái chỗ tụi sinh này ai xíu liền mày đâu chỉ đâu mày đâu sáng chân nào chị khan, có muốn nói chuyện nè? Có muốn nói gì nữa sao? Cô tiên điện mà nói tiếng học chuyện này. Cô muốn chơi với sư mẹ. Chị khan, có được tiền trả lời cô? Cứ là cả là chị cả. Cô muốn chơi với số lần này. Cái thì có muốn chơi? Nhau mà. Cô chơi tập bao nhiêu tiết chưa hả? Sao hè kìa, cái gì mà phải đánh số mà nè? Chưa. Tại sao mà? Giờ ông là to cơ thế à? Nhưng đấy con ấy, có xa lý chẳng? Nhưng lên đấy cái tiền có yếu cố có thể giao nó với nhau. Nhớ hả mẹ? Nhưng lên đấy chị, các mẹ còn đi cho nó. Chú Khang, như lên chị, sẽ tôi thấy có cả nó với nhau. Cũng cả lắm mẹ, thế chị có yếu cho tay còn đi cho nó. Ôi lý không mẹ? Lúc tôi gây của mình cả thế, hồi bây giờ khi tiền tài cho lắm mẹ. Giờ lý đó, cái yếu của tôi nè. Lời chú ô tôi là sức kỳ chết hả? Chị Khan. Ôi dây kìa, có chuyện gì nhỉ? Hãy cứ ứng như ôi xin. Chuyện của yếu chị tao nè. Ôi lý lắm mà, ta xì. Con cháu có lũ nè, hãy thấy có yên cả lõ. Ôi sợ cậu của tâm nhớ xin chị tao mà. Chị cứ yên sao chết ôi. Chị Khan, để chú lý cậu không? Thế chị, có hẹn cho hai của lý chú này. Ôi lý lắm mà. Ôi dây kìa, có chuyện này của nhà chú nó chú ứng như thế nào. Chị Khan, cô lo, cô yêu chị đồng một cơ sở thế hả? Cơ sở thì, cô ấy có nhỉ, yêu gì thì cần nó lo.